Achimwene, wala musanamalize, ndale ndi mpira ndi zinthu ziwiri zosiyana. Mpira, it's a straightforward thing. We work as a team. Ngati ine sindipanga score, inu muli pa space yetu, mungathe kupanga score, ndikupatseni mpira muchinye. Chigoli chikalowa, tonse tapambana. Ndale, sindinganene kuti ine ngati nditalephera kuvota koma inu mukakavota tikapambana, ndekuti tonse tapambana, ndekuti ndibodza. Aliyense amanena kuti akavote. Two, kuchinya chigoli si kwa chinsinsi, chimanena kuti aliyense achione, ndipo chikapanda kulowa bwino chimakhala ndi mafunso. Mavoti ndi achinsinsi. Timalowa mkanyumba muja kukasankha munthu popanda kuwulula olo ukatuluka kuti ndasankha ndani. Simungafanizire zinthu ziwirizi kuti nzofanana, kuti ngati kumpira timati we, ndiye pandaleso tiziti we. Bodza. Ngakhale munthu amene ali mchipani mwenimwenimo, tsiku lovota amapezeka kuti sakumuvotera president ifo sakumufuna. Anthu amatheka kupita kokavota kuja ndi kuvotera president ndi kusavotera MP ndi kusavotera kansala. Ndi zotheka. Kansala wa UDF, president wa UDF, MP wa UDF, ndikungovotera presidentiyo, awiri wankusavotera. Ndikungovotera kansalayo, MP ndi president kusavotera. Ndikungovotera MP yo, president ndi kansala ndikusavotera. Koma iyeyo akumavala makaka achipani, chifukwa alipo anthu amakonda chipani, alipo anthu amakonda munthu, ndi alipo anthu amene amakonda zonse. So simungawalankhulire kuti we. Bodza. Ndichifanire kunena kuti apa tikamakamba za debate, munthu adziti ine ndichifukwa ulo mapresident aja akayitana ku debate kuja, amati amamfunsa iye uja ngati munthu, iyeyo ngati munthu ayankhe ngati munthu, ayankhe ngati chipani. Amayankha pawiri, chifukwa pakadzabwera mafunso iye uja azidzayankha zimene adalankhula ndi lilime lake, osakhala zimene iye anthu ankamulankhulira. Ndichifukwa anthu mmawapeza akukana kuti ine sindatero. Ndeka yankalankhula anali MP wawo, kanali kansala wawo, kanali masapota awo. Mukafunsa iwo aja amati ine sindinatero, bweretsani video kapena VN kapena kalata imene ineyo ndinatero. Amathawa choncho. Wandale sitimamulankhulira. Nde inunso mukamalankhula musamawalankhulire. Mukakamba zakuvota zokhazi izizizi, dzinenani kuti ine ndasankha wakuti. Mmamva zoti kukasungu, Kasungu ino yasankha Chakwera. Anapita a DPP kumeneko, akuti Kasungu yakana Chakwera, yasankha DPP. Simungamati Kasungu. Ngati mudapita khomo ndi khomo, ndiye mwatenga voti khomo lililonse, ndiye mwapeza kuti pa anthu 280,000 aku Kasungu akupatsani mavoti anu ku DPP kapena ku MCP. Don't speak on behalf of others when it comes to politics. Amakusambirani m'manja wanthu. Mudzikamba za inuyo nokha ngati munthu amene mudzavote pa ballot paper imodzi. Mudzana kuti mudzasankhe president mmodzi, kansala mmodzi, MP mmodzi. Musalankhulire azinzanu, chifukwa chimene adzakapanga nzanu akadzalowa mchipinda chovota chija akuzidziwa ndi iyeyo mwini wakeyo. So when you speak on behalf of others chifukwa cha ma social media kapena chifukwa cha anthu amene amabwera pa chinsonkhano cha ndale, ndi bodza. Wenawa adalibe mwayi wobwera ku Mangochi kudzazonda matenda. Ngati matenda awo adayenda pa msewu, anthu nkuthamangira kukazonda matenda ku msewu konko, musaone ngati ndi mavoti. Wenawa mwina adali asadamuone Chakwera. 4000 nkanthu, tiye tikamuoneni. Zimene zija zisakupusitseni kuti awawa ndi mavoti. Amache si mavoti, amache ndi anthu. Voti ndi chinthu china baba chovuta imene tiye tiyikeni kumbali. Inuyo musazitsatse. Mwabwera apa kudzapanga defend kuti anthu awa ndi olephera ndipo bola tibwerere ku DPP konkuja tidzikavutika, koma dzikoli akulamulira Peter Mutharika. Mwatero mu statement yanu. Ndife timafunsa kuti kodi Peter Mutharika amene mukumutchulayo ndi ngelo? Katangale tuvutika nayeyu, wachina Norman Chisale, wachina Nicholas Dausi, mbale za akaidi, katangale amene tuvutika naye wa Cashgate, katangale amene tuvutika nayeyu wa Cement Gate, Mbombela sidamangidwe ija, Singapore sadamange ija, kodi amene uja adali ndani? Abwera Hamza akuti musakambe zimenezo, tiye tikambeni za dzulo. Kodi tisazikambe bwanji popeza uyo akuti akufunanso pompa, kumachita kuti adali pompa walephera? Ndene ndimapanga raise fundo ena kuti ngati pali munthu amene ndingamukhululukire ndi Bakili Muluzi. Zitankanikana akakhala pasi pano ali kunyumba kwake, adavomereza. Koma iye uja kuti angobwera swapa madzana kuti ndifuna ndiyime, ndifuna ndichotse dzikoli pamoto, tinkumbutsa kuti kodi adalisiya pamoto pandani? Ndiye tiyamba kumukumbutsa zimene zikuoneka kuti zidali zifukwa zopangitsa kuti Malawi akhale pamoto. Ngati adaziyiwala, tidzamkumbutsa. Apita Mutharika akadavomera kuti, "Ah, inedi zidandikanika pa zaka 6 zanga, ena apitirize." Panopo tikamakamba za Apita Mutharika, bwezi tiumangochotsamo zabwino zabwino zimene adapangazo. Zinazo ndikudziwa kuti zidakanika nawonso ngati munthu, he failed, sakanakhala 100. Koma chifukwa choti akufuna kukhalanso president wa dziko la Malawi, pamene afuna kukhala president wa dziko la Malawi, akubwera ndi kumadzalankhula ngati iwowo ndi mngelo, kapena amakhala ngati iwowo dziko lisadamba lamulirapo nkwakanika. So kulankhula kwa Peter Mutharika komalankhula ngati kuti dzikoli, kapena inuyo masapota a DPP, kuti mudzilankhula ngati kuti simudakhalemo m'bomamo, zinthu nkukukanikani, ngati this is for your first time, kuti mufuna muonetse kuthekera kwanu, mukunama. Ndinu okanika. Ndipo sikuti dakakuyeserani ku Singapore kapena ku America, tidakuyeserani m'Malawi muno ndikukupezani kuti okanika. Kukanika kwanu sinakakuonere ku Zimbabwe, kulephera kwanu simunakalephereretu ku Tanzania. Munali m'Malawi muno, tidakuyikani ndikukuyesani, ndikuonani ndinu okanika, ndikukuchotsani. So musalankhule lero ngati kuti sitidayambe takuyesanipo, iyayi. Kukanika kwanungo sitifuna mboni kuti ichitire mboni kuti inuyo kuti ndine wokanika adakuwuzani ndi ndani. Ife tokha dayika apita Mutharika ndi chipani cha DPP pa mpando 5 years, ndikuona kuti ndi olephera, ndikuachotsa. Achakwera wanso tikamafuna kukalankhula chimodzimodzi, ndi olephera. Kulephera kwa Achakwera sikuti achita kopanga Google pena pake pa internet. Kulephera kwa MCP ndi Lazarus Chakwera sitikupanga Google kuti we are googling kuti tione kuti kodi adakhalapo president kuti ndi adapanga chani umeneko. Tikulankhula za kulephera kwa MCP ndi Lazarus McCarthy Chakwera based on ma facts amene lero lino Amalawi tikuwaona ndi maso. So don't speak on behalf of these politicians. They are all liars, ndi ma hypocrites, ndanthira kuwiri. Ndiye ngati mukufuna kuti muyeretse wanuyo, muonetsetse kuti kodi pa zimene mukumuyeretserazo, litsirolo lompaka kapena adadzipaka yekha. This is Whispers College of Mindset Change. Ngati mudabwera mutakwapatira kachipani kunkhwapako, apapa simutang'adza chifukwa kagwa. Ati wapana kamwini satang'adza, kuchichewa timatero, wapana kamwini satang'adza, akatang'adza kamagwa. Ndiye ngati munabwera apa kubisala ngati munthu wamba pa Whispers pano, mukatang'adza baba kagwa. Ndakakayamba kugwaka, mwamba kuonekera kuti ndinu kadeti wa DPP. Ndiye tikuwuzeni, osamati ife tasankha kubwerera kwa Peter Mutharika olo tidzikavutika, bwera boma ali akulamulira Peter Mutharika. Don't speak on behalf of Malawians. You are a single voter. You are going to use a single ballot paper to vote for whoever you want to vote for. Adatinamiza kuti fetereza tidzagula 4500. Pera ayonso adapalizima, adatinamiza. Ngati mufuna kuzidziwa, tipatseni bwalo tifukule zomwe adatinamiza Peter Mutharika. Ngati mukamba za katangale, kuti MCP kuchita katangale, nzoona. Komanso ngakhala awo amene akufuna kubwera kachiwiriwo, nawonso ali ndi milandu ya katangale. Tikunena pano, ngati sakuamanga, kuopa umanga maliro, osakhala kuti alibe milanduyo, iyayi. Koma kuti taamange, tikuopa umanga maliro, mudzati apha munthu, chapezere ku nyumba komweko. Koma sikuti alibe milandu yoyenera kuyankha Peter Mutharika, likhala bodza limenelo. Ndipo milandu yake ndi yankhaninkhani, kuphatikiza ya katangale ili mmenemo, milandu ya lobino ili mmenemo, ya chinalule ili mmenemo. They are not angels. Zofowoka zawo situchita panga Google panopo. Ngati atabwera munthu oti akhoza kulankhula nkhani ya chilendo, chikhale chipani choti mboma musikinambe chalowapo, akhale munthu osanamba okhalapo mtsogoleri pa dziko la Malawi muulamuliro wa democracy, mwina ameneyo atamatinamiza zitheka. Koma olo a Michael Usi atabwera pa kumadzanama, nzosatheka. Akhalapo nduna, akhalapo vice president, angaonetsecha pamene anali nduna? Timamuona Vitumbiko Mumba mmaunduna mwakemo mumagwedezeka zinthu nkumasintha. A Michael Usi pa nthawi imene akhala nduna muulamuliro wa Tonse Alliance asinthakocha? Mmene anali vice president wa Lazarus Chakwera wa dziko asinthapo chani, posakhala umango nkana adikula zati kuferanji m'misonkhano? Put him one side, he got no substance. Sitikuyembekeza kuti dziko lingasinthe ndi kuti kuferanji. Atayeni uko, alibe ntchito amenachi. Akabwera apa wina aliyense, kanda Atupele Muluzi anayamba wakhalapo nduna mulamuliro wa DPP, mulamuliro wa PP, akhalapo nduna. Atupele Muluzi adasintha chani? Ndi chani chimene angabwere nkudzachionetsa kuti ichi ndinachipeza chili chonchi, ndinachisiya chili apa? Amakamba Atupele Muluzi onena kuti nkhani ya ID imene ilipo panoyi, I contributed. Yes, Mr Atupele Muluzi, do you think mulamuliro wa democracy bwezi dziko la Malawi kufika mpaka lero tikuyendabe opanda ID, a national ID? Zinazi ndi malamulo okhazikika a dziko zoyambitsa ma national identity kuti anthu adzikhala ndi makadi, ma ID. With or without you, bwezi panopo ma ID, Atupele Muluzi, anthu ali nawo, believe me. Koma iniyo mutiuza za $80 million imene munkaba pachaka ku mafuta, muli ku nkhani ya mafuta ku MERA, munali nduna ya mphamvu za magetsi ndi mafuta. Atupele Muluzi, kunkabedwa kumene kuja ku MERA ndalama zokwana $800 million pachaka, and you were there, ndipo simunalankhule mpakana munachokako. You can never say kuti you never benefited from that stolen money. Lero mufuna, Atupele Muluzi, munenga ndinu ngelo pomauza anthu titafa kale kuti aifa imene ija, ine mmene anthu aja ankapangana zoti amuphe munthu uja, ine ndinalipo ndipo ndinkamva. Bwanji simunalankhule kuti mupulumutse moyo wa munthu? Ah, nanga nkanatani? Ofuna kupha munthu adali 6, ndidali ndekha. O, mmafuna kuti inunso opulumutsa moyo wa munthu mukhalenso 6? Ndi chifukwa chani chikampani cha 20 billion US dollars amalemba londa mmodzi? Amadziwa kuti iyeyo atangoona chinthu ndi maso, akakanena, a law enforcement adzagwirapo ntchito. Bwanji Atupele Muluzi, okonda dziko lake, sanafune kuwapulumutsa Amalawi kukuba kumene kumachitika ku nkhani ya mafuta, kumaba mpaka na 80 to $800 million pachaka pokha? Kodi mu zaka 5 za ulamuliro umenewu akumaba 80 kandi 80 million kandi 800 million US dollars kumafuta, pomatha zaka 5, Atupele Muluzi, munalekelera kuti ndalama zochuluka bwanji zibedwe ku dziko la Malawi? Are you clean? Put it one side, rubbish. Ndiye mwasankhesankha andale anuwo, mwafufuze, kaya adali kansala, kaya anali MP, kaya anali nduna, kanamba akhalapo president, lero lino akamati afuna kukhalanso mtsogoleri pa chinthu, ndi chiyani chimene iwo angachigwiritse ntchito choti chiwapange defend kuti angathe kutsogolera dziko la Malawi nkuchoka mavuto amene tili nawo? Kodi mavuto amene tili nawo m'Malawi tinachita panga download? These were created by the same politicians. Sitinapange download mavuto ku Malawi ndi kuayika mu flash ndi kumazika ku Malawi kuja nkumavutika. We never imported these problems, are problems that were created by the same politicians. Lero lino ali busy Kabambe. He can never stand on a podium ndi kumanyoza Peter Mutharika nkhani yakatangale kapena kulephera. He is a failure among the failures. Alibe any substance in politics, not even to run a country. Anali Reserve Bank governor, ka anali governor, ka anali ndani ku Reserve Bank, anaba ndalama zingati kufika podzikwezera yekha salary kukhala m'mamiliyoni, kenako kulitenganso boma kuti lipite ku khoti akamupasanso mamiliyoni ena? He milked the same country. Lero lino akabwere kumanena kuti awa anali akatangale, awa anali akatangale, iyeyo akupanga kampeni ndalama zakatangale. Adazipeza kuti Kabambe ndalama posakhala zimene adaba ku Reserve Bank podzipangira yekha salary ya ndalama za mamiliyoni ambirimbiri? Is he clean? Palibe sanganene kuti ine sinambe ndakhalapo mtsogoleri mdziko muno. Ankagwira ntchito mboma, anaba ndalama mboma, ndi pamene akulimba mtima kuti akhoza kukhala mtsogoleri wa chipani cha ndale ndi kuwalamulira Amalawi for another 5 years. Muuzeni akhale mbali imodzi, alibe substance. We're not looking for something like a Dalitso Kabambe. Tayikani ku amenewo. Give me another one. Kondwani Nankhumwa, mufuna akhale president wa dziko la Malawi? What substance? What he have contributed as a leader of opposition? MCP ngati ikuchita mbwerera mpaka lero ndi chifukwa cha Kondwani Nankhumwa. He was there as a leader of opposition, ndi anapanga chani? MCP yapanga run dziko la Malawi for 5 years popanda oyitsutsa. Show me where is opposition in Malawi. Lero lino mukamati muli ndi opposition ku Malawi, tandionetsani pane pali opposition imene imapereka thukuta ku chipani cha MCP kuti mpana ikonze zinthu. Ngati panopo we are sinking, MCP ndi kumasimbwa, kumatasa mmene ikutasiramo, ndi chifukwa analibe munthu oti ayitsutse. Imangopanga chilichonse mmene ingathere. Zimatheka bwanji? Our opposition was weak, and who was the weakest boy ever was him, Kondwani Nankhumwa. Mistake yaku DPP pomusankha iye kukhala leader of opposition, osadzoti asankha mphwepwa. Lero lino such a weak guy afuna akhale president wa dziko la Malawi. Adzikapanga chani ngati kunga kunkamuvuta olo kungotsutsa chabe zinthu zopenga ngati zimene zikumachitika? Angakwanitse kupanga mfundo yoyendetsera dziko? Auzani ayambitse mpingo, mwina anthu adzikavomera, adzikawombera m'manja kumeneko. Osamati tosadala kuno ku Whispers kuno sitibereka chipani baba. Ndine Mchewa Oswald Jumani, ndikukuwuzani, ukapata kamwini sutang'adza, kamagwera pasi. So these politicians, ngati mmasankha kuayikira kumbuyo, ine ku Whispers kuno simpangana amasewera amenewo. Sindayambe ndanyambitapo ndalama za munthu wandale, ndimadya ndalama zanga. So when I want to speak, sindimalankhula kuti ndikalankhula wina wake asiya kundipatsa data. Aa, sindimalankhula kuti wina ake akamva asiya kundipatsa ya petulo. Galimoto yanga ndimathira mafuta anga, kuyima pa filling station afike 15,000, kugula, kuthira mgalimoto nkumayendera. Mnyumba mwanga mulibe chiwiya china chonse chimene chidalowapo chogula chifukwa cha ndalama za ndale. I speak for Malawians. Your politicians are all liars, they are hypocrites, they are crooks, some of them are idiots, they don't know even what they're doing. Ndiye pano mukasankha kuti mukhale pano, mudziyenda ndi mapenikira panado pambalipo, chifukwa pano sitimasiyatu, timapwa mkhantha kuyambira kumutu mpaka kumapazi. Ndiye musaone ngati kuti tikamakamba muja, tikamakutsutsani za DPP, ndefe muzitipanga ngati ndife a MCP. Timayitsutsa ngakhale MCP yo. Ndine wa ku Central Region weniweni, Mchewa nyo, koma sindimayikira nawo kumbuyo zopusa. Believe me, mwina anthu you mistaking kuona kuti ayi, Oswald Jumani wa ku Central Region, mwina amene akhoza kutheka kuti ndi wa MCP. Ayi, ayi, no, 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 do not mistaking. Central Region ndina, MCP ndina, Congress ndina. Ndife ogawikana, ali samapanga zimene akuzidziwa. Ndinu anzathu akuthyolo amene mudasankha kuti munthu ukakhala wakuthyolo ndiyoti ndiwe wa DPP, munthu ukakhala mulakhwawa lomwe ndiyoti ndiwe wa DPP. That's a very, very big mistake. Siyanitsani mtundu, mungadzatukwanitse mtundu ndi mafumu. Usiyeni mtundu apo, siyani miyambo apo, chisiyeni chipani apo. Mavuto amene wa the same mavuto ali ku UDF. Ukakhala Muyawo ukhale Msilamu, ukakhala Msilamu ukhale wa UDF. Ukangosokoneza zinthu zatuzi kuti ndiwe Muyawo koma ndiwe MCP, umakhala ngati wagalukira. Ndiwe Msilamu koma ukhala wa PP, ndiye zimakhala ngati wasokonekera. Koma ati udzimachitsa MC, UDF, Chisilamu, Chiyawo, umbuli, mapeto a umbuli, chifukwa chipani cha UDF amene adayambitsa sadali Ayawo, komanso amene ankayendetsa nawo chipani cha UDF sanali Ayawo. Mukafufuze bwinobwino kumbiri ya UDF, aina George Ngantafu sanali Ayawo. Pa zifukwa zimene zizi gawanitsani, mudzatukwanitsa mitundu, zipembedzo ndi chipani. Kukhala Muyawo sizikutanthauza kuti ndi wa UDF, kukhala Mulomwe sizikutanthauza kuti ndi wa DPP. If you want to be a politician, try to be smart. Kumenekutu kunali kung'alura kwa bambo Oswald Jumani kuchokera ku Whispers College for the Mindset Change, kuwakumbutsa makandideti kuti mukamati tikuvotereni ngati president wa dziko lino la Malawi, musayiwale kuti ambiri inutu muli ndi nkhani zambiri zokuti Amalawi ayankhe. Achakwera, fetereza wa 4,000 ndi kanthu ali kuti? Kuti nangapita Mutharika, Mpombera University imene mudalonjeza muli president kalero ili kuti? Akabambe, nkhani ya salary yanu ku Reserve Bank sinayende bwinobwino, kuti nkhani imeneja ili pati? Komanso Atupele Muluzi, musamanene kuti niyo mulibe mbiri yoyipa yakatangale. Tadziwa kuti ndalama ku Ministry of Energy sizinayende bwino penapake, kuti ndalama zimenezo zili kuti? Nanga Michael Usi, mukamayima pachulu kuti mbomamo muli mbava, inuyo ngati vice president, ngati nduna ya boma, mwapangaponji kuti zimenezi zithe? Komanso Akondwani Nankhumwa, mukuti mufuna kukhala president wa dziko lino la Malawi, ndi chani chimene inuyo mungaloze kuti mudachita ngati leader of opposition? Ngati MCP ikumatasatu mbomamo, kumapanga zinthu zina zake zosalongosoka, ndi chifukwa chakuti inuyo ngati leader of opposition Anankhumwa mudalephera kuipanga check and balance MCP. Ndeti mwadzimvera nokha Malawi. Timati musanachoke, tiuzeni maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.